الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола Рисалатул МугӀаванати абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан, Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункаралъул бицулеб бакӀалда, лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдалъун, ай, квешалдасан гӀадамал нахъчӀваялъулги бицулаго, ай, гьеб бакӀалда. Мусаннифас хъвалелдасан ккола нилъеца нилъер дарс тун букӀараб: «ВагӀлам, дуда лъай, аннал амра бил магӀруф, лъикӀалдалъун амру гьаби, важибун, гьеб бугила тӀадаб жо». Жиндие рихьизарурал шурутӀал, арканал цӀунигун цадахъ. Ва нагья гӀанил мухӀаррами, хӀарамаб жуялдаса гӀадамал нахъчӀвай важибун, ай гьебги тӀадабу хӀал кӀулев чиясда. Вал амра бил мандуб, гьанже суннатаб жуялдалъун амру гьаби, ва нагья гӀанил макругь, карагьатаб жуялдаса нахъчӀвайги тӀадаб яги хӀарамаб гуребха. МустахӀаббун, гьеб бугила суннаталде гьуркьубе жиб улеб. Ва гӀалайка, дуца гьединанго тӀадчӀи гьабе, иза амарта бимагӀруфин, лъикӀалдалъун дуца амру гьабидал, ав нагьайта гӀан мункарин, гьединанго мункараб жуялдасан дуца нагьюги гьабидал, квешалдасан нахъги чӀвайдал, ва лам юсмагӀ лака, духъ гъол гӀадамал гӀенеккулел гьечӀунани, бимуфаракъати мавдигӀил мункар, гъоб мункараб жо бугеб бакӀалдасан мун ватӀалъиялдалъун, ва гьажри муртакибигьи, гьединанго, ай, гьеб квешлъи гьабулев чи дуца теялдалъунги, хӀатта яфиа ила амриллагьи, Аллагьасул амруялде, ай, гъов жив вуссизегӀан. ХӀакъикъаталда гьалъие къварагӀулелдасан ккола гъират, ревность, исламияб дин цӀунун чиясулъ букӀине. Шамсуддин абун гъуркьияб жунгуталда гӀумру гьабулев чи вукӀуну дов коммунистазул заманаялъго. Гъосул васас бетин гьабизе хъине букӀун буго, ай, зухӀмат къалиги кьабун, гъосул чӀужугун рекъезеги рекъун, эбелги васги кагӀан абуниги, гъос абулеб гъозда бичӀчӀулеб букӀун гьечӀо. Гъос цинги Аллагьасдехунги вуссун дугӀа гьабун буго: «БетӀергьан Аллагьила, гьеб мункараб жо гьабун гурунани, жиндир вас чӀулев ватичӀунани, дуца берцинго гьев гьаб дуниялалдаса духъего вачейин», – абун. БахӀарав гьавизе лъабго къо хутӀарав чи хун паракъалъанилаго. Кинаб букӀине кколеб инсул исламияб диналдехун бугеб жиндир рукьиги, гьединанго жинда рихиги, квешаб гьабулев чи жиндир вас вугониги ва гӀагарлъи бугониги, хъизан-агьлу бугониги. Нилъеца гӀемер жакъасеб къуялъ бицулелдасан ккола, цӀалулелдасан ккола, ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда жаниб жиб рехсулеб бугеб жо, Къусай Афанди, къуддиса сирру, имам Шамил, жив, ай, цингиха гӀурусазухъе ун хадув, Къусай афанди жив хӀежалде индал жив дандчӀвала гьенив вукӀарав гъодинавго тӀарикъаталъул устар камилал гӀадамасан чи ЯхӀя бек абун чигун, гьеб заманаялъ гьесул 100-ялда хадув сон букӀараб. Къусай афандица гьесда дандбайдал гьижра гьабун Дагъистаналдаса цоги бакӀалде инищин абун, Турция букӀа яги гӀараб улкаби рукӀа, ЯхӀя бегица гьесие кьураб жаваб ккола: Дагъистаналдаса дуца гьижра гьабугейила, гьаниб гьечӀеб Дагъистаналда бугеб жуялдасан кколила, тӀоцебесеб ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар, лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагью гьабиги гьаниб гьечӀин абун. КӀиабилебги диналъул тушманасдехун гьаниб ццин бахъиги гьечӀила, гъират, ревностьги гьечӀин абун. Гьеб буго цинги 100-ялда хадуб суналъ цебе жиб абураб рагӀи. Жакъа нилъ балайдал, нилъ ругеб хӀалалъулъ нилъ рукӀине бегьуларо 100-ялда хадуб суналъ цебе ЯхӀя бекица Къусай афандиясда абураб рагӀиги нилъеца бицун, нилъ досул заманаялъ, дозул заманаялъ рукӀарал дагъистаниял абун нилъедавги ккун, ай рахӀат кепалда. Нилъеда жакъасеб къуялъ лъикӀалдалъун амру гьабиги, квешалдалъун нагью гьабиги, квешалдаса нахъчӀвайги жакъа къуялъ нилъеда щиб бихьулеб? ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ гӀадамаз жодоца хӀалтӀизабулеб ккула, жив-жив чияс гӀемерисез жодое-жодое, ай ресалда рекъун маслахӀат бихьун гьабулеб хӀалтӀи. Динияб букӀа гьеб, дуниявияб букӀа гьеб, жиндир хъулухъалдаги, жиндир цӀаралдаги хъатӀулареб, хутӀанщинаб жуялъул гъосие тӀухьде балеб цӀадалъул гӀангицин ургъелги батуларо. Гьединанго ревность, нилъер гъиратги нилъеда къуйдаса къуйде улеб бихьула. Ва гьеб лъала салафу-салихӀуназул гӀумру нилъеца цӀалараб заманаялъ ва жакъа нилъер гӀумруги цӀалун, нилъеца кӀиялдаго гьоркьоб къияс, сравнениеги гьабураб заманаялъ. Сравнение гьабичӀебгӀан заманаялъ, жагьилго жив вугевгӀан заманаялъ, кагӀан сурукъасдаги ккезе бу жиндаса берцинав чи дуниялалъул рукъувго вугодайин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар, квешалдасан нахъчӀвайги, гьеб обществоялда гьоркьоса лъугӀарабгӀан къадаралъ, общество жиб букӀине бу къуйдаса къуйде жиб фитнаялдеги, жиб фасалъиялдеги улеблъун. Гьел тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, дагӀват гьабулев чи, хӀакъикъаталда дагӀват халкъ исламалде ахӀулев чи, лъикӀалдалъун амруги гьабун, квешалдаса нахъги чӀван, гьев чи берцинлъизе кканани, гьесие рихьизарурал ай шурутӀалу, тӀоцебесеб гӀиффат, жив вукӀине ккола жинца живго цӀунаравлъун, гӀадамазул хъатикье жив ругьунлъун, катил махӀ бахъаравлъун жив вукӀунгутӀи, рекъа-рекъарасе рекъа-рекъарабги бицун, жинца дол кӀвараб куцалъ дояркаца гӀачи гӀадин речӀчӀизеги речӀчӀун, дозие жиндие букьарал нухалги гьарун, живгоги долги жужахӀалъуре ритӀулевлъун жив вукӀунгутӀи буго. Гьединанго исарги букӀине ккола, исар ккола, жив вукӀине ккола жинца цогидал кӀуду гьарулевлъун. Жиндиего цӀар долъие гӀоло къеркьана, жиндиего кӀудулъи долъие гӀоло къеркьана, жиндиего хъулухъ долъие гӀоло къеркьана, Гьев ккула дагӀи, халкъ исламалде ахӀулев абун загьир бугев чи, оболочка, амма жаниса жив вугев жинца исламияб дин жиндиегоги жиндир масалихӀал пайдабазеги, дол политиказ жодор-жодор партия хӀалтӀизабулеб, киниги жал жодор мурадалде щвезе суллам малилъун, жинцеб исламияб дин малилъун ккурав чиясда релълъун жив вукӀин. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалелдасан ккола ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар квешалдалъун, ай жинца гӀадамал нахъ чӀвазе кканани рукӀине кколел адабазул бицулеб бакӀалда, мин адабил хӀисбат, гьеб ал-амру бил-магӀруфалъул адабаздасан ругила, тавтӀину нафс, дуца дур нафс чӀезаби, гӀала сабри, сабруялда. Щайин абунани, нилъеда лъази ккола, хӀакъикъаталда ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулев чиясда данд гӀемераб захӀмалъи, къварилъи гьесда дандчӀвалелъ. Вализалика, гьелъие гӀоло, къарана Аллагьу ТагӀала ас-сабра, гьелъие гӀоло Аллагьас сабру жиб цадахъ рехсана, бил амри бил магӀруф, лъикӀалдалъун амру гьабигун цадахъ. Факъала хӀакиян гӀан Лукъман, Лукъманул ХӀакимидасан Аллагьас Къураналда жаниб рехсулеб бу гьесул рагӀи, жинца жиндир васасдехун абулеб бугеб Лукъманул ХӀакимица: «Я бунай, я дир васила, акъимиссалата, дуца как чӀезабе», абичӀо дуца как тӀубитӀейин абун, как чӀезабе, рукну, шартӀ тӀубазабун, арканалги шурутӀалги тӀуразарун. Хадуб абулеб бу: «Ваъмур бил магӀруфи», дуца лъикӀалдалъун амруги гьабе. Ще, тӀуцебе рехсулеб бугеб как, щегурелъидал как битӀичӀев чиясул ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункарги битӀуларо. Гьел какилъ гьабулеб тасамахӀлъи гьеб ккула инсан шагьаватазда, лаззатазда хадув иялъе бугеб сабаб. Цоги аяталда Аллагьас рехсухъе: «Фахалафа мин баъди халфун», жодода хадуб гьел анбиял, русулаз гӀадамал танила, «адагӀу салата», жодоца как хвезабурал, рукну шартӀ камизабун, «ваттабагӀу шагьават», цинги жал шагьват лаззатазда нахъ арал. Гьеб шагьватазда, лаззатазда нахъги ун чи жив вукӀуларо жинца лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагьюги гьабулевлъун, гьабун гьесул гьеб гӀадамаз къабулги гьабуларо, щегурелъидал кӀал гуруго гьесул жаниса магӀнавияб къуват асар гьабулеб жиндилъ букӀунгутӀиялъ. «Вангьа гӀанил мункар», дуца мункараб жоялдаса нахъги чӀвайила. «Васбир гӀала ма асабака», дуца сабруги гьабе дуде щвараб жоялда, ай захӀмалъи, къварилъиялда. Гьелъ нилъеда рихьула улул гӀазмал, анбиял, русулаздасан жодода улул гӀазм абулел, гьез жодоца кинаб захӀмалъи, къварилъи баччараб жодор халкъалдасанин абун. Гьел гӀалимзаби халабунани, гӀалимзабазулги нилъеда ратула гьединанго. Ал-Имаму Маликие кьураб гӀакъуба, тарихалъ гьеб хъваму тӀухьдузда, тӀабакъатазда жаниб. Гьединго Абу ХӀанифа имам туснахъалъув жив хве, ва гьединанго ал-Имаму АхӀмад цӀвалаца вухи, ва гьединанго ал-БувайтӀи абун ал-Имаму ШафигӀиясул бищунго цересел мутагӀилзабаздаса мутагӀилун, жив гудралги ран жив хве, ал-Имаму ШафигӀи жив чӀвазехъине вукӀун жив хвасарлъи. Цинги ал-Имаму Гъазалиясул тӀухьдул рухӀизе лъугьи, ва гьединанго Ал-Имаму Сарахси гъуялъул жанив тӀами, ва гьеб гурел цоги-цогидалги тарихалъ балагьидал нилъеда гӀакъуба-гӀазаб баччарав гурев гӀалимчи ватуларо, ще, лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагьюги жодоца абулеб букӀиналъ. Жал рукӀарал анани, жодор заманаялъ рукӀарал салатӀиналгун, хулафалгун, шутникал дозда сверухъ рукӀулеб киниги кеп гӀуркьалда, жодоего кӀвараб жо доздасан тӀвезеги гьабун, доб захӀмалъи дол гӀалимзабазда бихьилароан. Жодода лъана, жодохъ бугеб жо, гӀелму, Аллагьасул диналда хурхараб гьеб аманат букӀи, Аллагьас жал кӀуду гьарун жодохъе кьураб, жодоца гьеб гӀудубегӀан гьабунани, Аллагьас жал дуниялалдаги ахираталдаги инжитги гӀудурегӀанги гьаризе рукӀи. Гьелъ жодоца дуниялалъул гӀакъуба-гӀазаб тӀаса бищана, ахираталъул гӀакъуба-гӀазабалдасаги. Жодое гьеб имтихӀан дуниялалъул жибги сверана, гӀаксалда жодор къиммат-къадру тӀадегӀанлъулездасан. Нилъеда бихьула, свалаца вухунин абун имам АхӀмадил радияллагьу гӀанхуясул къиммат хвечӀеблъи, гӀаксалда тарихалъ жиндие цӀар кье, Насиру сунна, суннаталъе квер бакъулев абун, Насируддин, диналъе квер бакъулев абун, Абу-Бакар асхӀабасда радияллагьу гӀанхуясда абулев киниг. Ва хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола гьаб ккола кӀвар бугеб рагӀи, ще, нилъеца бицана, лъикӀалдалъун амру, квешалдалъун нагью гьабулев чи, ад-дагӀи, тӀуцебесеб, гьесул ай сифатаздасан жиб ккей жив жиндалъун берцинлъулел сифатаздасан, ал-гӀиффат, жив вукӀи гӀадамазухъ бугеб жоялде къасд хьул жинца лъуларевлъун, гӀаксалда жинца цогидал тӀаса рищулевлъун дунявияб амру-ишалъулъ, бетӀерлъиялда хурхараб букӀа гьеб, ХӀасаница радияллагьу гӀанхуяс тӀаса рищарал киниги цогидал, буцӀцӀуда хурхараб букӀа гьеб, тарихалъ рахъарал чӀехӀе-чӀехӀиял салафу-салихӀуназул заманиялъ рукӀарал гӀадамаз цогидал тӀаса рищарал киниги, хасго ансараз, мугьажирал. Ва минал адаб, адабаздасан кколила. Ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулев чиясе къварагӀулел адабаздасан. Такълилул гӀалаикъи, жив вукӀи жиндир ай дунявиял ишазде хӀажалъи дагьавлъун. Ще, жиндир хӀинкъи цӀикӀкӀичӀого букӀизейила, гӀемер жо жиндие къварагӀараб заманаялъ жив вукӀулила гӀадамазде цӀикӀкӀун хӀажатавлъун, цинги жинда кӀоларила лъикӀалдалъун амруги квешалдалъун нагьюги гьабиз. Ва жиндир хьул къутӀиги гӀадамаздасан жиндир подхалимство, хӀелхӀелчилъи тӀаса ине букӀине. Велъе мисал рехсулеб бу ал-Имаму Гъазалияс, гӀалимзабасан цо гӀалимчиясул кету букӀула. Цинги жинца жиндир мадугьалихъ вугев къасабчиясдасан дос гьан къутӀулаго гӀудубе гъунараб гӀиси-гӀисинал гьанал кескал русулел рукӀула доб катие кьез. Цо къуялъ гъосда гъов къасабчиясда ад мункараб жо бихьидал, жинца гъосие ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабизегӀан цебе, жив рукъуве инигун жинца доб кету къватӀибе гъула, ще, доб катие къварагӀулеб букӀараб доб гӀисинаб гӀудубе гъунараб гьан сабаблъун, жинца гъосие ал-амру бил магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабичӀого хутӀизе гурин абун. Цинги инеги ун жинца гъосда абидал, пулан-пуланаб жо мекъи бугин абун, гъов къасабчияс, мясникас гъосдехун абула, тӀукӀалъ жинца дур катие гьан кьезе гьечӀин абун. Гъов гӀалимчияс гъосдехун абулеб бу, жив духъе вачӀун вугила доб кетуги къватӀибе гъунин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, жакъа къуялъ нилъеца гӀемерал каталги хьихьун, хӀанкьезе хӀажатал, гьанже ругел катаз мух-мух гурони ккуниги кколареб, гӀункӀкӀи гъоз чӀвалареб, гьединанго чӀехӀе-чӀехӀиял гьвабиги хьихьун, гӀеме-гӀемераб жуялдеги хӀажалъун, нилъеда лъазе ккола гьедин цӀаларав чияс жинца лъикӀалдалъун амруги, квешалдасан гӀадамал нахъчӀвайги жинца гьабуларевлъун. Ще, гъов вукӀин жив магӀнавиял гудраз вухьарав чи, загьиралда узденав абун жив вугониги, магӀнавияб куца шагьаватазул, лаззатазул лагълъун жив вугев чи, гьелъ нилъеда лъазе ккола гьесда лъикӀалдалъун амруги, квешалдалъун нагью гьабизеги кӀоларевлъи. Гьелъ кӀванагӀан цӀаларав чи вукӀине ккола жинца жиндир мугъ тӀада гьабулевлъун. Хъизан-агьлу жинца узденаб гьабулевлъун, тӀубараб рехъен лъималазулги гьабун, мухъ-руччабазулги гьабун, муцӀалъе чанго аза-азар къварагӀулебги букӀун, нус-нус чиясе хӀажалъизеги хӀажалъулев вукӀун, гьеб гуреб цоги-цогидаб нухалги рукӀун, нилъеда лъазе ккола гьев жив бахӀарчилъуларевлъи жинца лъикӀалдалъун амруги, квешалдалъун нагьюги, гӀадамалги нахъчӀвазе. Гьев чи вукӀине ккола дагӀваталъул нухалда, умумуз абухъе, бихьин хӀама гӀадинан, зазил цӀураб хӀама кӀиябго бухдаса гьуркьусан биччаниги жив гьанкӀуларев, нагагьлъун гъодинал чагӀаз жо абунани: «Ле, дир диналъул вац, иди сюда, возьми твои вещи», – илан абулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва хадубги ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола: «Ва гьува», гьевгийила, «кама къала», абухъе, «фаман лам якътӀагӀи тӀамгӀа минал халкъ», гӀадамаздехун хьул лъеялдасан жиндир тӀамгӀ къас къутӀун ккечӀев чиясда, «лам якъдир гӀалал хӀисба», лъикӀалдалъун амруги, квешалдалъун нагьюги гьабизе кӀоларила. «Ва ман тӀамагӀа фи ан такуна къулубу наси гӀалайгьи тӀайибатан», гьев чи жиндир хьул бугев гӀадамаз жив веццулевлъун вукӀине, цӀакъав абун, тӀокӀав абун, жакъасеб къуялъ гьелде бугеб халкъ, мунафикъзаби цӀикӀкӀун рукьулел, жал реццулел, жододехун лъикӀаб ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулездасаги, ва алсинатун биссанаи гӀалайгьи, гъол гӀадамазул мацӀалги мутӀаллакъатан жив веццизе риччан тараллъун рукӀине букьарав чиясда, лам татаяссар лагьул хӀисба, гьев чиясда лъикӀалдалъун амруги, квешалдалъун нагьюги гьесда гьабизе кӀоларила. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. ТӀуцебесеб дагӀват гьабулев чи, лъикӀалдалъун амру, квешалдалъун гӀадамал нахъчӀвалев чи берцинлъизе кканани, дугӀатал жодода абулел, жив вукӀине кке жив цӀунаравлъун, жив цӀунаравлъун. Велъе цоги мисал буго, гьижра гьабун улеб къуялъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас фикъгьу сириялда рехсулеб бугеб, Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀангьу жив вачӀидал кӀиго вараниги бачун, цо живго рекӀизе, цо авараг рекӀизе, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосда абула: «КагӀанила дуе гьаб вараниялъухъ кьелеб, жинца дове щвезегӀан рекӀаралъухъ», – абун. ХӀакъикъаталда жинца гӀемер Абу-Бакар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул боцӀи хӀалтӀизабурав вукӀигун цадахъ, гьижра гьабулеб къуялъ ще жинца багьа цӀехараб дур гьаб вараниялъухъ кагӀан кколеб дове щвезегӀан рекӀунин абун. Кинабго жиндир хъизан, агьлу буцӀцӀи жинца аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, нахъ эхетизабурав, чӀезабурав жив вугониги Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьеб ккана, гьеб гьижра жиб букӀи, исламияб тарихалъул начала жиндалъун хадубехун байбихьи букӀизе бугеб, жинца дугӀатазда, гӀалимзабазда малъун, лъикӀалдалъун амруги, квешалдалъун нагьюги гьабулев чи жив узденав вукӀизе кке, чияде жив ккечӀевлъун. تعليما لأمته, жиндир умматалда малъун. Ва живги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив хварав вуго жинца ягьудиясда гъуркь жиндир къулденги лъун, гьелъухъ квенги бусун рагьнуялъе, хӀакъикъаталда гӀемераб жиндие жинца букьараб жо абунани, жиндие жо кьулел чи рукӀигун цадахъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб, цо-цо нилъ хӀажалъаниги, гьаб ахир заманаялъ, нилъерго загӀиплъиялъги, заманаялъул квешлъиялъги, кӀванагӀан чи вукӀине ккола жинца живго цӀунулевлъун, жив олигархазухъе кквезе щвечӀого. Щайин абунани, гьезул кӀиго ухцер букӀула, цо кӀалиб лъулеб, цо ухцер цоги бакӀалда лъулеб, цинги кинго гьез нилъедасан жодор мурад тӀалаб гьабичӀого толаро цо къуя, щайин абунани, гьел рукӀи халабун жодоца жо гьабуларел жодое нахъ 10 жодоца бусун гуруг. Нилъер гьезие кьезе гӀарац гьечӀунани, нилъер жагь бикъунги жал чӀунгутӀиялъ. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб. Гьелъ исар цогидал тӀаса рищиги букӀине ккола. Дибирлъи сабаблъунги дун вагъулев вугони цогидасулъ, къан ккун добги чӀунги вугунани, мадрасаги иссу рукъинан ккун доваги вугунани, цинги хвезегӀан дица ният гьавун буго гьаниса инчӀого вукӀизейин абун, цинги ва кьат бухгалтер вуго, я кьат кухниялда йиго, вас завхоз вуго, живго цинги директор вуго, семейный колхозги гӀуцӀун, нилъеда лъала хӀакъикъаталда гьединал дугӀатазул рагӀи халкъалда гьуркьу билълъуларевлъи, ще, гӀадамаз кӀалалъ нилъеда жо абичӀониги рекӀелъ дозул букӀулеблъи гьаб Аллагьасул рукъийищ? Яги гьаб Аллагьасул гӀелму малъулеб мадрасайищ, яги дур конторайищ, дур колхозищин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. ЧӀикӀав вукӀарав ккола ЯгӀкъуб ХӀажияв абун, бергьарал гӀалимзабасан гӀалимчи. Гьев ккола ЧӀикӀаса СагӀид Афандиясда, къуддиса сирругьу, гӀелму малъаразул цуявги, ИхӀя гӀулумуддин гьес цӀалараб буго гьесие. Живго СагӀид Афандияс нижесухъ цӀалулаго, бицулан чанги, жиб-жиб дарс абуниги цӀалулаго накаби рухуланила гьев ЯгӀкъуб ХӀажияс, мунагьал чураги жиндир, гьабги цӀаличӀого хун вукӀарав анани гӀумру гӀадада хвезехъине букӀун бугин абун. Гьес абулеб букӀун: «Вере, нужеца цӀаларал чагӀазул ясал васазе рачуге. Гьезда жал кӀуду гьаризе гурунани, жодоца кӀуду гьаризе лъаларин», – абун. Гьел шайихзабазул лъимал рукӀа, устарзабазул рукӀа, гӀалимзабазул рукӀа, диниял церехъабазул рукӀа, гӀадамал жал гӀемер кӀуду гьариялдалъун автоматически тӀабигӀатлъун сверула гъозул, жал гурунани жодоца чи кӀуду гьаризе бегьуларебин абун, гьеб жакъа къуялъ бугеб унти. Амма салафу салихӀуназул заманиялъ гьеб букӀичӀеб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб бу цо къуялъ, ХӀасан жив улаго, радияллагьу гӀангьу, чудаги рекӀун гъосда, цинги шагьар бахун къватӀирехун ратулел руго гьардухъаби жодое щвараб жуги цебе лъун кваналел. Гъоз гъосдехун абула: Я сибтӀа Расулиллагь, я Бичасул аварагасул ясалъул васила жалгун гӀахьаллъизе вачӀайила кваназейин абун. Жив щибго нечечӀого рещтӀула, чудаса гӀодовеги рещтӀун гъолгун кваназе лъугьула. Гьеб буго тавадугӀ, гьеб буго жакъа нилъее къварагӀаралдасан. Цинги кваназе кванан гъос абула, нужеца жив кӀуду гьавунила, жинца нужги ахӀулел ругила гьубуллъухъ пуланаб къуялъ жиндихъе кваназейин абун. Гьелъ инсан берцин гьавун гуруго, къабихӀ гьавуларо, сурукъги гьавуларо, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Амма гӀемерисеб букӀула динияб, дунявияб цо султӀаялде цо чи вахидал зудуве щвезавула дов, хадуб дов султӀа тӀаса индал малакь мерхьунги виччала дов, дов армиялда вукӀулев киниги цо-цо блатной гьавун цуяв, ахиралда живго командировкаялъ дувегьаниве дол жинца мерхьулел рукӀаразда цадахъ витӀараб маха доз тӀадеги ракӀару мерхьизеги мерхьун, лакайги гьавун эбелалъухъе витӀулев инвалид первой группаги гьавун. Гьеб жо мангьаж нух кколаро гӀукъалазул, гьеб буго нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьединанго кӀиабилеб ккола ат-тасамугӀу ва сигӀатул уфукъ. ДагӀи берцинавулев жо ккола жив вукӀи жинца тӀасалъун тулевлъун. Жиндир общий бичӀчӀи бугевлъунги узкий бичӀчӀи бугевлъун жив гьечӀого. Жакъасеб къуялъ гьеб буго унти, ще, цуяв ватула нахӀви гурони цӀаличӀав, нахӀвиялда рекъун байбихьула гъос Къуръанги талкават гьабизе, хӀадисги талкават гьабизе, фикъиги талкават гьабизе, насара, насара, насаруялдаги, дараба Зайдун ГӀамралдаги къияс гьабун, яги цуяв ватула нилъеда мантӀикъ жинца лъазабурав, тӀукӀа жо лъазабичӀав, долда рекъун къварагӀула досие гӀакъидаги цугидабги жинца талкават гьабизе. Цо-цо светский цӀаларал чи диналдехун жодор гьетӀи бугел жал лъугьулел киниги, физматасда релълъун талкават гьабизе, гьединанго цинги политикас политикалда рекъун талкават гьабизе, инженераз инженерлъиялда рекъун талкават гьабизе, гьединан талкават гьабулеб жо исламияб дин букӀулар. Гьелъ нилъеда лъазе ккола общий бичӀчӀи чиясе къварагӀулелъ, хатӀа кколарев чиги вукӀуларевлъи. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жоялдасан. Гьелъ аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Куллу бани Адам хатӀаун», кинабниги гӀадамал лъимер хатӀалъулеб бугин абун. МухӀаммад ГӀариф, къуддиса сирругьу, жив лъугьула цо къахӀиса чиясул хӀажа жинца тӀубазе. Вурта чӀван хехго досул къваригӀел тӀубазе. Дов чи вукӀула, доб заманиялъ, репрессиялъул заманиялъ гъосул яц къватӀив витӀарав чи, рухӀаниязул гӀадан йигин абун ругьубги чӀван, тӀукӀалъ ругьуб гъосдаги батичӀого. Хадубехун аб дуниял сверулевлъидал, гьадин сверулеб жо букӀула гъоб, сунцерекъа рукӀарал коммунистазул бутӀрул нилъеда рихьула, компартиялъул, гьединго райкомалъул хӀалтӀухъаби жакъа колхозникаллъун рукӀи, домахалъ рукӀарал колхозниказул лъимал жакъа султӀиялда рукӀи, гьедин сверулеб жо бу дуниял. Цинги гъосул гъосие векерахъде гъосул хӀажат тӀубазе бихьидал, гъов жиндир яц къватӀив витӀарав чиясул бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица гъосдехун абулеб, къуддиса сирругьу: «Я дир вацила, кинаб ракӀгӀагийила дур бугеб, гьадаб куцалъ инжитги гьаюн дур яц къватӀив витӀарав чиясул къваригӀел тӀубазейин?» аб. Гъос абула гъосда МухӀаммадила, цо гӀайиб бихьунин абун жинца жиндир диналъул вац нахъе гьавуларин абун. Жакъа нилъер щиб бугеб? Малакьги мерхьилаго, туснахъги гьавилаго, къиямасеб къуги чӀезабилаго, факъирасда давгӀаги сабру гьечӀев, иман загӀипав вугунани, инфарктги ккун хвезеги гьавилаго, гъолда цадахъ нилъги рукӀина цо кӀудияб гъазават нилъеца гьабураб киниг. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьеб бакӀалда исламияб диналъул махӀгицин гьечӀеблъи. Гьел тӀухьдузда щибха хъван бугеб? ТӀухьдузда хъван буго, Лакнавияс рехсулеб ккола гьеб, 196-абилеб страницаялда нижехъ бугеб нусха халабун ХӀалабалда жиб кьабураб Зафарул Амани абулеб жиндир тӀехьалда, Мухтасарул Журжаниясул Мухтасаралда тӀад жиб хъван бугеб, мустӀалахӀул хӀадисалдасан хъвараб кколеб гьеб тӀехь, ва ла гӀажаба, гӀажаиблъи гьабизе жо гьечӀила, фаликулли гӀалимин заллатун, кинавниги гӀалимчиясе хъущтӀи букӀулел. КигӀан кутакав гӀалимчи вугониги, тарихалъ цо бакӀалда хатӀалъичӀев гӀалимчи гьечӀо. О, киналго ахтӀалги ракӀарун, нилъеца гьулубайин гъозулин хъван бугеби ГӀашура къуялъ гӀадин гьечӀеблъидал. Ва ликулли жавадин кабватун, кигӀан кутакаб чудеги, арабский кон букӀа гъоб, английский кон букӀа гъоб, цинги ха чу букӀа гъоб, цинги гӀарабский чу букӀа гъоб, ликулли жавадин кабватун, хъущтӀи букӀулила. Ва къад яфтахӀу Аллагьу гӀала гӀабдин мин гӀибадигьи, цин-цин Аллагьас рагьулила жиндир лагъзадеридасан лагъасе, мин гӀибадигьи ма лайса мин агьлигьи, жив агьлулъун гьечӀев гьесиеги рагьун, ва ямнагӀу гӀан гӀабдин мин гӀибадигьи ма гьува мин агьлигьи, агьлулъун вугесе къазеги къан, агьлулъун гьечӀесе Аллагьас цо-цо жо рагьулев гӀадатги букӀулел. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб. Нижехъе бачӀула цояс цо видео рехун цо гӀалимчиясул, дуца гьалда щибилан абулев, дица щибилан абулев гъолдахъ. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъазе ккола цо гӀалимчиясдалъун кинабго жо къияс гьабуларев 14 векалъ бачӀараб тарих. Жив-жив гӀалимчиясул жинди-жиндир пикру букӀулевлъи жив арав. Цо-цо бакӀ букӀулевлъи Аллагьас рагьараб, цо-цо бакӀ букӀулевлъи гъосие къараб. Гъоб цо бакӀалда гъосда бичӀчӀунгутӀи лъугьунин абун, нилъеца кинабго икс гъосда тӀадеги хъван, нижехъе цояс бачӀараб киниги жиндирила пуланасдасан ракӀ бусанин абун, дун бусуге, дир вац, бусуге, щай гьедина ракӀ бусулеб бугунани, тарих кинабго мусоралде базе кколин. Мисалалъе бусани, Мулла ГӀали Къариясул хатӀа гьечӀогойищ бугеб ШархӀул Акбаралда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул эбелалъул хӀакъалъулъ бугеб. Хадуб Бажурияс ТухӀфатул Муридалда хъвалеб бугеб, гӀакъидаялъул тӀехьалда хъвалеб бугеб, гьеб бугила гьев хатӀалъараб бакӀ, бергьарав кӀудияв гӀалимчи вугила гьев, Аллагьасила гьесул мунагьал чурагийин абун. Мулла ГӀали Къариясул хӀизбу гурищ лъикӀал чагӀаз цӀализе кьулеб? Цинги гьелъ гьединан ранани, цониги чи тарихалъ нахъе хутӀуларо, ще, гьебмахалъ нилъее вачӀизе ккола гӀаршу РахӀманалдаса малаик, щибго хатӀа ккечӀев. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизеги кколеб жо. Хъвартихьуни цӀалулев заманаялъ дова вукӀарав мугӀалимас абуна жинца, Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадид абунила, пуланав гӀалимчи, ИгӀанату тӀалибин хъварав, пуланаб бакӀалда гъос хъвалеб бугин рекӀел зикру, чорокаб бакӀалда гурони цоги бакӀалда рекӀел зикру букӀуларин абун. Гъос гъосие кьулеб жаваб буго, кигӀан кутакав гӀалимчи вугонигийила, дир вас, кинабго жо цо чиясе рагьун букӀуларин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Цинги гъоб рекӀел зикруялде инкар кколеб бугин абун ИгӀанату тӀалибин нахъе рехи битӀун букӀулеби? БукӀуларо. Гьел жакъа къоялъ бугеб проблема бу тӀалибзабазул общий бичӀчӀи гьечӀолъи, узкий кругалда хӀалтӀулел рукӀи, гьел дагӀба-къец гӀемерлъулеб букӀи. Гьединанго СултӀанул гӀулама ГӀиз бин ГӀабдиссалам вусе, ШафигӀи мазгьабалъул бергьарав гӀалимчи, жинца абулеб букӀараб хварал чагӀазе кьураб жо щоларин абун, жив АбулхӀасан ГӀали Шазилиясул мурид вукӀигун цадахъ. Жакъа къоялъ неца цо устарас абулелъул гӀаксалда цо жо абунани, дун муридзабаз малакь мерхьун виччазе вуго, цинги муртадлъиялде гӀунтӀун гӀунтӀизавичӀонигицин бегьила. Гьеб ккола лъавукълъи, жагьиллъи. Хадубцинги ХӀашияту Дусукъиялда хъвалеб буго, Мухтасарул Халил абун тӀехьалда тӀад жиб хъвараб ункъо томалъул тӀехь, нилъер Ибну ХӀажар гӀадинасе Малики мазгьабалъул, гьениб хъвалелдасан ккола ХӀашияту Дусукъиялда гъоб къиса АбулхӀасан ГӀали Шазилиясулги, ГӀиз ибн ГӀабдиссаламилги, хун хадув гъов макьилъ вихьун цуясда жинца абураб батӀаяхъа бугоанин, АбулхӀасан ГӀали Шазилияс абураб батӀаяхъа бугоанин, ай АбулхӀасан ГӀали Шазилияс абураб битӀун букӀиналдалъун, гьединал гӀемерал жал рукӀула тарихалъ. Главный жо буго гъов чи Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул даираялдаса вахъунгутӀи, амма цо-цо хатӀа ккунин абун кинавго чи, щиб дол футболистазе кьулеб карточка нахъе рехулеб, дов кьулеб бугунани, площадка хутӀизе буго исламияб тарихалъул гӀелмияб площадка, гӀадан чи жанив игрок кквечӀев, гьеб битӀун букӀули? БукӀулар. Гьебги лъазе ккола тӀалибзабазда. Гьединанго гӀалимзаби жал рукӀинеке дугӀатал жодоца исламияб диналъе гӀоло бокьухъе рухӀ кьезе, боцӀи кьезе, заман кьезе, хъизан-агьлу кьезе жал къачӀараллъун рукӀизе жал рукӀи буго. Оц хвани гьан, гьуку бекани цӀул абун буго, цо чияс исламияб диналъул хӀалтӀи гьабулев. Цо-цо жо щолареб бакӀалда имамзаби рукӀулеб киниги, ай, оц хвани гьан, гьуку бекани цӀул, щиб хабилев, аниса вахъани цоги рахъалде рехила, анибги гӀемер жо щолеб гьечӀелъидалин абун, щолеб бакӀалдасан жив вахъизеги кӀоларев, цин олигархазда нахъе кӀанцӀун, цин политиказда нахъе кӀанцӀун, цин дове кӀанцӀун, цин гьаниве кӀанцӀун, нусго батӀиял жал хӀан, къанагӀат ругел гьел жал рахъизе кӀулелги, иссу рукъин ккун гъураго-гъураго чӀун ругел, хвезегӀани ният-къасги гьабун, гӀун бачӀулеб цӀия-цӀияб гӀел бугониги, гьелъ истигӀдад къачӀан вукӀизе кколав литалхӀия, диналъе гӀоло жив хвезе ккарамах. КкечӀого хулев чиги ахӀмакъ вуго, ккарамаха диналъе гӀоло хуларев чиги хӀалихьат вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго гъол дугӀатал берцинлъизе кканани, лъикӀалдалъун амру гьабулел, квешалдалъун нагью гьабулел, нилъеда лъазе ккола жал рукӀинеке жодоца, жал ругеб заманиялъул сулахӀалгун, лъикӀал гӀадамалгун, гӀадамаз жал лъикӀаллъун рикӀкӀулел, Аллагьасдехун бухьен абун рикӀкӀулел, вализаби абун цӀар лъе гъоза, букьарал зугьадал абун цӀар лъе гъозда, гъоздехун жиндир бухьен бугевлъун гьединав вукӀине ккола. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо нуха дарсида абура нижеда рекӀеда совларо чанги жив вачӀула дарсиде, дарс хӀадуризе ресги ккечӀого, амма нужеда гьоркьор ругел салихӀуназул, лъикӀал гӀадамазул цуясде Аллагьас рещтӀулеб, Аллагьасдасан рещтӀулеб фуюзатал жиндидехун инигӀикаслъун, отражениялъун, доб матӀуялдасан бакъ цоги рахъалде речӀчӀизабулеб киниги, жив Аллагьас кӀалъазавулев, амма рещтӀи гъосдехун букӀулеб. Телефоналъул букӀула гьав цуясул Wi-Fi гьечӀони чӀайила жинца жиндир Wi-Fi-ялдаса биччайила дур Wi-Fi-ин абула. Гьебго жо букӀула магӀнавияб куцалъги чанги чи вуго жиндир Wi-Fi хӀалтӀуларев, амма аскӀоб бугесул Wi-Fi-ялъ жив хӀалтӀизавурав, аскӀовги вугунани Wi-Fi хварав, живгоги вугунани Wi-Fi сункарав, гьеб махалъ гъос гьабулаха, вагӀза гьабулев вукӀарав цуясул планшет сункараб маха дос доб къиса бакьулъги тун чӀамизе байбихьун буго вагӀза, дов нахъа вукӀарав цо херасги амуго, игь-игь букӀинароан гури, рукъувебги хӀадурун ани вачӀун вукӀароанищин абун. Ай, игь-игь букӀинароан гури, рукъуб зикрабиги гьарун, цинги Аллагьасукьа хӀинкъиги тӀалаб гьабун, цо Аллагьас илгьам гьабуледухъан, Аллагьас малъуледухъан гӀаги вачӀун вукӀароанинав. Гьединанго дагӀи, ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар гьабулев чи жив вукӀине ккола, жинца дагӀват гьабулел чагӀазе тарбия жинца гьабулевлъун. Тарбия жинца гьабулевлъун. Нижеца насихӀат хӀисабалда жиб рехсулеб бугеб гьанжи бачӀулеб гӀелалъе. وعليك بكراهة المعاصي, дуца тӀадчӀи гьабейилан хъвадулеб буго цинги мусаннифас, Рисалатул МугӀаванати жинца хъварав Ал-ХӀабиб ГӀабдуллагь Ал-ХӀаддадица къукъ абун цӀар рехсун тулев вугев нилъеца. وعليك, дуца тӀадчӀи гьабе, بكراهية المعاصي, гӀисян рихиялдалъун. ГӀисян рихуларо кида, гӀемер бихьун, гӀемер бихьун, гӀемер бихьун, гӀемер бихьун, гӀемер бихьун, гъов лъугьула гъолде ругьунавлъун. Гьеб махалъ гъосул мисал ккула живги гъоздаго релълъарав чиясул мисал. Неца нижехъ цӀаларав цо мутагӀилив Махачкалалде улаго, 16 сунат цебего гъосда амуна: «Ле, дир диналъул вац, мун ине вуго шагьаралде, амма шагьаралъул махӀги бусун мун гъура ругезда релълъулев вугони, сунтуравлъунги, сихӀилавлъунги, убуравлъунги, дуда лъай дуе цӀалараб гьаб гӀелмуялъ щибго жо кьезе гьечӀеблъи. Дол лъикӀал чагӀазул рагӀи бугеб, киниги хӀажатханаялде жаниве улеб махалъ гурого жанив гӀудучӀиялъ доб чуруклъиялъул махӀ чӀваларин», – абун. Жанив гӀудучӀарама досие доб гӀадияблъун лъугьула, мунги вукӀуге доб хӀажатханаялъул махӀ гӀадатияблъун лъугьарав чиясда релълъун, гьаб рахъалда мункаратал дуе гӀадатияб жолъун лъугьаравлъун. Гьелъ кӀванагӀан дагӀи жив вукӀине ккола гъодинаб кругазда жанив жинца махӀ чӀвай магӀнавияб цӀунулевлъун, живги гъоздаго релълъарав зикьматлъугьинчӀого вукӀизе, ай вархьули абула жакъасеб мацӀалда. Гьединанго дуца тӀадчӀи гьабейила, وكراهية المصرين عليها, гьединго гӀисяназда тӀадчӀарал чи рихиялдаги, нилъее гъол гуро рихизе кколев, гӀамал рихизе ккола, ще гъол рижарав чи Аллагь вугевлъидал, гӀамал бу нилъее гъозул рихулеб. وبغضهم في الله, гьединанго гьездехун ццин бахъиялдагила Аллагьасул диналъулъ, وهذا واجب على كل مؤمن, гьаб бугила кинавниги муъминчиясда тӀадаб жо. Кинаб ццин бахъи букӀулеб? Берталъ ватула, гьанивехун такъиялъ роги ватула, дувехун чӀумал хъатиниб ккуроги ватула, кьабулеб, бухулебги батула. Мун кивха вукӀарав, баркала кьезевун вукӀана. Сундухъ баркала? Гьав кинавниги чури-чурпа гьабуралъухъищ баркала кьезе вугев? Гьеб буго жакъа гӀадамазул иманги динги щвараб бакӀ. Гьанив хадур рехсезе бугев, нилъеца бицизеги бугев. Амма гьаб бакӀалда гьоркьоб гъосда абунани, дур хур ккулеб буго, дов пуланав баркала кьурасул гӀакдацайин абунани, къиямасеб къо чӀанщинаб жо гъосдеги рикӀкӀулаго, эбелалъул цӀаруде, инсул цӀаруде гӀунтӀун дов ине вуго цо кӀудияб тӀилги бусун досул гӀака бухизе. Гьа-гьа, гьанжи асул хур, асие къимматаб къадру бугеб лъикӀаблъун сверана Аллагьасул диналдасаги. Гьединал гӀадамаз дин цӀунуларо, гьел руго учузал гӀадамал. Учузал гӀадамал. Гьелъ бусурбанчи жив вукӀизе бегьуларо учузавлъун, къиммат-къадру гьечӀевлъун, гьеб кӀочезе рекъоларо. وإذا ظلمت, дуда зулму гьабидалила, أو شتمت, дуда цо чи хьамунани, فظهر عليك من الغضب, гьанжи дур ццин бахъулеб буго, дица вухичӀев толаро дов абун. Ццин бахъи загьирлъулеб буго дуда, وتغير الوجه, кьер хисулеб буго, ووجدت من كراهية الفعل والفاعل, досул доб пишаги, доб абурав чиги, дов рихулевги вуго, доб нилъеца бачараб хур кквараб гӀакдал мисалалда. ما لا يكون مثله, гьелда релълъараб дуда жиб батулареб, ولا أعظم منه, гьелдасаги кӀудияб, عند سماع المنكر, мункараб жо рагӀиялда аскӀоб, ومشاهدته, гьеб бихьиялдаги аскӀоб, فتحقق, дуе хӀакълъейила. أنك ضعيف الإيمان, мун вукӀи иман загӀипав чи, мун вугиле гъурщие гӀоло, хъулухъалъе гӀоло, цӀаруе гӀоло, гурищха букӀараб, тӀажу букӀа, гурде букӀа, тӀагъур букӀа, бахъизе хӀадурав чи. ЗагӀипул иман. وأن عرضك ومالك, амма дур къартӀги, достоинствоги, честги, дур буцӀиги, أعز عليك من دينك, Дуе бугила гьеб дур диналдасаги кӀудияблъун. Мун гьелъе гӀоло хвезе лъугьинехъине вугила, кӀалалъ мун дагӀба балев вукӀигун цадахъ кида Магьди гӀалайгьиссалам вахъулевинан. Магьди вахъун щибила дуца абилев, гьедагӀан цӀуяв, гьедагӀан яшав хварав, гьедагӀан пайда гьечӀев дуца щибила абилев? Гъурщие гӀоло чи чӀвазе лъугьулев, амма дин малакь мерхьулеб бугониги, я дуца, я дур хъизан-агьлуялъ, я цогидас, щибго дур магӀнавияб нервный система гьанкӀуларев. Щибила дуца абилеб, Магьди вахъаниги, вахъичӀониги? Как раз нилъеда лъазе ккола гьединал чагӀазул армияги гӀуцӀун вачӀулев чи дов даччал вукӀи. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жакъа гӀаммаб халкъалде ккараб унти буго гьаб. ГӀаммаб халкъалде ккараб унти, Аллагьас нилъ гьеб унтудаса цӀунаги. Ва иза гӀалимта, дуда лъараб заманаялъ, ва тахӀакъкъакъта, дуеги хӀакълъидал, аннака иза амарта бимагӀруфин ав нагьайта гӀанил мункар, дудаги лъайдал дуца лъикӀалдалъун амруги гьабидал, квешалдалъун нахъги чӀвайдал, ла ястамигӀу лака ва ла якъбалу минка, духъ гӀенеккуларелъи, дудасан къабулги гьабуларелъи. Ав гӀалимта аннагьу яхӀсулу гӀалайка бисабабигьи дарарун загьирун фи нафсика ав малик, яги дуе зарал хӀасуллъулелъи лъанани дур напсалъулъ яги дур буцӀцӀулъ, жаза лака ссукут, гьеб мехалъ мун вуцӀцӀун чӀезе бегьула. Ва сарал амру ва нагью багӀда ан кана важибан, тӀадаблъун букӀун хадуб гьединаб ситуациялда дуе заралги кколеб бугунани, черхалъеги буцӀцӀуеги, гьеб мехалъ мун вуцӀцӀун чӀезе бегьулила дуе тӀадаблъун цебехун гъоб букӀун хадуб. Ва сарал амр, гьеб мехалъ дуе гъоб лъугьула кӀудиял хириял жалаздасан тӀалъи бахъун, амма дуца гьабунани дуе кӀудияб ажру кири бугеб. Аддалати мин фагӀилигьа гӀала махӀаббатиллагьи, гьелъ тӀуритӀел гьабулев гьеб гьабурав чи, хӀакъикъаталда жив вукӀи Аллагь вукьулел гӀадамасан жиндие зарал щулеб бугониги дин цебе гьабурав, амма гъосие гӀузру букӀигун цадахъ, амма нилъеда лъазе ккола гӀузру, гьеб букӀи зугӀафазул иш, загӀипал гӀадамазул иш. Ва исаригьи гӀала ман сивагьу, жинца гьеб динги тӀаса бищиялъ, Аллагьги, Аллагьасдехун бугеб рукьиги тӀаса бищиялъ, гӀала ман сивагьу, гьев цинги Аллагьги Аллагьасул Расулги гуреб жуялдасаги жинца гъол тӀаса рищун. ГӀусман бни МазгӀуница исламалде вачӀидал, дол къурайшазул хъанчал какидал тӀадеги ракӀарун, доз вухун, досул цуяб бер букӀула гьурезабун. КӀиабизеги гъос гъобго жо гьабидал, аскӀов вукӀарас абулев: «Я дир вацила, дур берги гьурезабун бугила, мун щейила вуцӀцӀун чӀолар?» Гъос абула: «Жиндир гьаб цуяб берги гӀашикълъун бугила гьаб цуяб гӀадин букӀизейилан». Гъов ккула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рахьдал вацги ккулан ГӀусман бни МазгӀун. ХӀафсатил, радияллагьу гӀангьаялъул, ХӀафсатилха ГӀумар асхӀабасул яс, нилъер эбел аварагасул лъади, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ХӀафсатил имгӀалги ккулев вукӀарав гъов. Ва амма иза гӀалимта аннал мункара язиду бисабаби нагьи, амма дуда лъалеб бугони гъо мункараб жо цӀикӀкӀулеб букӀи дуца нагью абун, яги гъоб тӀасан улеб букӀи переходить абухъе, ав ятагӀаддал дарару ила гъайрик, цугидасде гъоб улеб букӀи. Мисалалъе босун, дуца ал-амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар гьабунани, мадрасаби къазе хъине бу, цугидал къазе хъине бу, гӀалимзаби жанир тӀамизе хъинеру, мисалха, минал муслимина, фассукуту хӀинаизин авла, гьеб мехалъ вуцӀцӀун чӀей рекъараб букӀулила, ва руббама цин-цин важаба тӀадабги букӀула, ще ахаффу дарарайни кӀиго заралалъул тӀадагьаб тӀаса бищун. Мисалалъе босани, цо чиясул я килищ къутӀизе кколеб буго гъосул, я бух къутӀизе кколеб буго гъосул. Килищги тун бух къутӀен абулев чи цӀодорав вукӀулев вукӀулар, гьел цо-цо жагьилзаби лъугьула, пуланав гӀалимчияс пуланав щай абулареб, щай гъов руцӀцӀун чӀолев, гьабги добги гъобги. Дов кӀалъалев жагьил чиги вукӀула, кисецӀун гӀарацги бугев, лъикӀа хӀаласан бизнесги абулев вугев, тахтиваналдаги вегун, исламалъе цо-цо рекӀеде ккара-ккарама цо-цо гъурущги кьун, жив цо гьабулевлъун хӀазе вукӀине хӀалев артист вукӀула дов, амма дол гӀалимзаби жинца рагъул майданалде гъулел ругел, гъура чӀвазе рукӀизе киналго. Гьелъго гӀалимзабазда лъала кида нападение букӀизе кколеб, кида нахъе къазе кколеб, кида чӀезе кколеб, кида кӀалъазе кколеб, гӀилмул авлавият, цебесеб цебе, хадусеб хаду, гьединаб лъалев чиясдагуни гӀалимчийинги абуларо, гӀилму цӀаларав щинав чиясда гӀалимчи абулев вукӀарани, востоковедазеги абилан гӀалимзабиин абун, гьединго гӀараб мацӀ лъазабуразеги абилан гӀалимзабиин абун, гӀараб улкабазе ун, дуре ун, гес гьаран, дуба гӀараб мацӀ лъазабуразеги абилан гӀалимзабиин абун, хӀеж-гӀумраялъе хьвадун шлен-клен бикам абун, даран-базаралъул мацӀ лъазабураздаги абилан гӀалимзабиин абун, гӀалимчи ккула жинца бачулеб динияб машина мисалалъе бусараб, погодаги хал гьабун, цинги гололёдги хал гьабун, машинаялъул состояниеги хал гьабун, жиндирго состояниеги хал гьабун, киналъулго пикру миллатги гьабун, берцинго жинца машина бачулев чиясда абула шофёринаб. Амма бичун бусун параваги газида хӀетӀе цулевщинав чиясда шофёрин абуларо, поворотасан дов цоясул нухде инигун машина жинца бацӀцӀулев вугев данде цо КамАЗги ккун дол жив чурхӀизегӀан. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. ТӀасияб дарсида, иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее бицизе буго батӀалъи, щиб жо кколеб мудагьана, подхалимство. Щиб жо кколеб мудара, хӀаликъезаби. Жакъасеб къуя 95% динияб рахъ бусани, дунявияб рахъ бусаниги гьеб ккола подхалимство. Цо-цояз абизе бегьила, дунявияб рахъни бичӀчӀулаб, динияб рахъ кинхайилан. Гьеб динияб рахъиха, динияб рахъалда цӀаралги рачӀидал, хъулухъалги рачӀидал, гӀарцалги рачӀидал, кӀулулъалабиги рачӀидал, батӀалъи гьечӀо, пихъ бугеб бакӀала хӀапару букӀула, гӀарац бугеб бакӀала фальшивка букӀула, гьеб буго тӀабигӀияб жух. Гьев чи вукӀине бегьуларо пихъида бара хӀапару гӀадинан, жив вукӀине ккола бихьинчилъун. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца нужее гьеб тӀасияб дарсида цӀализе тулеб бу, цинги мудагьанаялдаги мудараялдаги гьуркьу бугеб батӀалъи, кӀвар бугеб масъала жиб букӀи халабун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.